Ku duma swi tikomba swi nandziha ku duma swi tikomba swi nandziha wa gangiwa bote na hi vanhwana wa gangisiwa sese na hi majaha u xewetiwa na hi lava va timovha. La hi le xigodini. Ha mi amukela eka Dilolo Story Channel. I chanele leyi avelanaka na n'wina vunyanyuri bya Vatsonga na vunanga bya Vatsonga hi ku angarhela. Hi kombela nseketelo wa n'wina hi ku va mi subscribe na ku va mi vona minongonoko leyi vaka na yona laha ka chanele leyiwani. E namuntlha hi lava ku ya vulavula hi nyimpi ya Boti Ready na DJ Mfundhisi. Leswi swi endlaka leswaku hi vulavula hi mhaka leyi i ku hi vona ingaku se yi le mahungwini ngopfu. Endzhaku ka loko Boti Ready na DJ Mfundhisi va ye eka Munghana Lonene va fika ku va na ku vulavurisana mara DJ Mfundhisi ni vona ingaku wa ha ri na nyanyuko wa ku va a dumile tanihi ku wa ha ku nghena ka vunanga bya Xitsonga se u dumile se ni twa ingaku wa ha ri na nyanyuko lowuyani ku vi na xihoxo eka Munghana Lonene Loko va rhamba D_J Mfundhisi leswaku a ta va hlamusela leswi nga humelela eLos Matheka eka ku holova ka yena na Boti Ready swi tikombe ingaku aka poster leyi a va yi endlini a va rhamba D_J Mfundhisi a ri one Boti Ready va nga n'wi rhambi kambe loko nkarhi wu ya kha wu famba va ve va swi vona leswaku swi hoxekile ku va va vitana D_J Mfundhisi ntsena ivi se va vitana na Boti Ready se va kumeka va ri vambirhi amoyeni. Se xihoxo lexi nga fika xi endleka hi vahaxi i ku a va twakala leswaku va voyamela etlhelo rin'we ku nga tlhelo ra DJ Mfundhisi ku ri ku loko hi yingisela mhaka liya hi kota ku swi twisisa kahle leswaku kahlekahle xihoxo xi ve na DJ Mfundhisi se mara hi mhakeni ya ku vahaxi na vona a va voyamela tlhelo rin'we DJ Mfundhisi u voni ingaku u vi right hi mhakeni ya ku mavulavulelo ma vona a ma twakala ku va ha ku n'wi tlhoma tisiva aka leswi a nga swi endla ni vona nga ku i moya wo biha lowu va nga fika va wu haxa aka yena kumbe va fika va n'wi chela wona vahaxi va ka Munghana Lonene sweswinyana ha ku vona nkandziyiso wo voniwa eka swiyenge swa mabulu swa Facebook laha DJ Mfundhisi a ri live u hlamusele leswaku ku na Facebook ya Boti Ready leyi ku nga hlamuseriwa timhakeni ta ku yena u khomisiwile ende Boti Ready loko va ya ka Munghana Lonene va hlamusele leswaku a i fake account liyani a hi akhawunti ya mampela ya vona mara DJ Mfundhisi u tikomba a tsakini swinene laha ndzeni ka movha a bombisa na ku va a ri ndzeni ka movha se mara mi ni vona nga ku loko munhu a endle nandzu a swi ri kahle ku hi xa mundzuku u pfuka u ya tisola a swi ku susi nchumu sweswo mi ta tsundzuka ku vi na nyimpi exikarhi ka Boitsi Mahuntsi na The Animal laha a nga makala The Animal hi mpama kambe xa mundzuku hi vone a tisola aka Facebook a kombisa ku titsongahata eka The Animal leswiyani i mukhuva wa kahle lowuya hi leswi na DJ Mfundhisi a fane a endli swona yin'wanyani mhangu yi nga endleka hi le ka Mr Post na Damba Vakhegulu Thembani Maswanganyi loko va ta va va hlanganini a Giyani swi tikomba ingaku a ku lava kusuka nyimpi va vuyi na vona va endla nkandziyiso wa live aka Facebook va karhi va phahlelana mariyeta va rivalelana swi hela loko mo languta mhaka ya vona a yi zangi yi vulavuriwa ku ya kule emhakeni ya ku va rivalelanile kambe ya Boti Ready na DJ Mfundhisi ya ha ri ku yeni mahlweni Boti Ready u tiyisisile leswaku u pfule case a pfulela DJ Mfundhisi xin'wana DJ Mfundhisi a faneleke a xi tekela nhlokweni swilo leswiwani swi nga n'wi onhela aka career ya yena ya vunanga ku nga ri ka career ntsena na le ka real life ya yena swi nga n'wi onhela voko ra nawu ri lehe ngopfu so mina a ni ta ku DJ Mfundhisi a swi ri kahle ku ri a tisola aka Boti Ready then mhaka leyiwani yi hela va vulavula xinuna mani a swi tsakisi ku tshama emilon'weni u nga tshami hi swilo swa kahle mhaka leyi a ko va mhaka ya kahle a hi mhaka yo tsakisa se hina ho va na xitsundzuxo eka DJ Mfundhisi leswaku loko a swi vona leswaku u endlini xihoxo eka wun'wanyana a swi ri kahle leswaku a ya aka yena va fika va rivalana mhaka leyi a yi fanele yi heli khale kambe a yi le ku heleni mhakeni ya ku swi tikomba ingaku ku na vutikukumuxi ku na munhu loyi a nga laviki ku fika a titsongahata eka wun'wanyana ende loko u languta Boti Ready u tikomba a nga ri na problem loko ku ri ku DJ Mfundhisi a ta hi moya wa la ku tisola ka yena a swi ta va swi herile mara hi mhakeni ya ku DJ Mfundhisi wa ha ya mahlweni a kombisa leswaku a nga tisoli eka leswi swi nga humelela leswi leswi ala ta avelana na n'wina ku va hi languta mhaka leyi ya va hisa lavambirhi ku kahlekahle yi tikomba ingaku a yi le ku heleni ya ha ri ku yeni emahlweni. Hi khensa ku va mi voni nkandziyiso lowuwani kusuka emasungulweni ku ta fika emakumu. Mi nga rivali ku subscribe naswona mi nga rivali leswaku laha ka chanele leyiwani hi le xigodini. Inkomu.